Pathian in caan ṭha in pe ih tu khalah a thu ih pawl awk theinak remcannak in on lehsak hi a sunglawi tuk lawmmam kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Thutak Tlangau page in ka lo hmuak ih Thuthang ṭha a hleice in, kan puannak innsang thu siseh, kan relnak, kan sim than ni hi a tak ih kan bulpak nun ih a can theinak dingah ngai cio ding khalin ka lo sawm le ih tui caan ih kan pawlkom awknak ding thupi thulu cu fate parih tuah lo dingmi ih cucu nu le pa ti vun rel ngan kha a ṭul lo ih nu le pa in fate parih kan tuah lo dingmi tampi lakah thuli in kan run zoh tlang leh ding thlacamnak ka nei hmaisa ke. Thlarau Thianghlim Pathian in hruaitu le tuisun vek caan in pe lehtu na hnenah lungawi thu ka lo sim. Nangmah in milai pawl kan nundan ding, kan umdan ding, innsang ah siseh, hmun leng ah siseh, kimcang takin in zirh ih, fale te par le nu le pai par ah siseh, umdan ding, tuah ding, tuah lo ding khal nangin in rak sim cia. Cu pawl cu a thar in kan bulpak nun khalah in theihtir sal ih hmangsuak thei ding ih kan nunnak ih thu in sim thar leh dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Le tuisun ih kan pawlkom awknak dingah fate parih tuah lo dingmi ih tampi a um ding ih a cip a ciar in kan rel thei lo ding. Sinain a tlangpi in kan run hrut zur zo ding ih, ih tuah dingmi kan neih rualrual in tuah lo dingmi hi kan nei ih, cuih kan tuah dingmi kan tuah lo tikah fate hrangah a poi ih, cun tuah lo dingmi kan tuah lala tikah fate hrangah a poi lala. Ih kan hrinmi kan fate an si ih kan mai kut ah ziangmaw zat hi an ṭhum aw. Kan mai kut ih an ṭhum awk cu Baibal khal in nauhak cu a fehnak ding lamzin ṭha tein zirh awla sim awla a upat tikah a hngilh lo ding, a pial lo ding tla a rak ti vek khan kan mai kut ah a ṭhum aw ih, cun fate a neitu pawl in tuah dingmi khal zangzel lo tak ih tuah a ṭul ih, tuah lo dingmi khal hi cildolh cing khal ih kan tuah lo a ṭulnak a um. Ih cumi cu kan tuah ih kan tuah lo thei a si ahcun fate hrangah nutling patling asilole paza um nuza um ah kan cang ding. Cucu kan tuah awter hrim si loin fate duhdawtnak le Pathian thu kan thlunnak a si ti kha a thar in kan theih a ṭul ih Baibal ca siarnak ka run nei ding. Kolosa tumpi 3 a fate 21. Kolosa tumpi 3 a fate 21. Pa le pawl, nan fate pawl thinhengter hlah uh. Culole an bei a dong pang ding. Pa le pawl, nan fate pawl thinhengter hlah uh. Culole an bei a dong pang ding, tiah hitawk Baibal ah hin kan hmu ih, nu le pa in fate lak ih kan tuah lo dingmi, fate par ih kan tuah lo dingmi cu ziang so ti le thinhengter lo hi si. Ai, cuvek cu cang thei ding maw? Tiah na ruat men thei, ka ruat men thei. Ih fate thinhengter lo ti cu Efesa bung 6, Efesa bung 6nak ah khan kan vun siar leh ta ding ih, cang 4nak ah, Efesa bung 6, cang 4nak ah kan hmuhmi cu, cule nannih pa le pawl, nan fate pawl thinling dingin tuah hlah uh. Cu hnakin Bawipa ih nunzirhnak le nunsimnak ah anmah cu kaihruai sawn uh. Nan fate pawl thinling dingin tuah hlah uh, a ti. Nu le pa in fale te hi thinling ko ih tuah ding kha Pathian in a siang lo, thinhengter hi Pathian a siang lo. Cumi cu na tuah lo ih ka tuah lo a ṭul. A umzia cu kan kawk lo ding, an sual le nun kan sim lo ding tinak a si lo. Nun kan sim tikah an thin tla heng men thei. Cun kan kawk tikah an thin tla heng men thei. Funghreu hmang kan vuak tikah an thin tla heng men thei. Von a na na thin heng lo ziangtin so um theih ding. Khavek a rel duhnak a si lo. Na a sual ruangin na vuak ih a thin heng kha a poi lo. Hi tawkah nan fate pawl thinṭeu in tuah hlah uh law, silole khon thinhengter hlah uh law, tiah Baibal ih in simmi cu a bei a dong pang ding a ti ruangah beidong thei ding zawng ih thinṭeu ih tuah lo tinak a si. Umzia cu na fate beidong duah do ding ko ih thinṭeu le thinhengter kha na tuah lo dingmi le ka tuah lo dingmi a si sawn. Ih curuangah nu le pa tamtak in hi vek zawn ah hin tlaksamnak tla hi hmuhtonmi ah hin an nei ruri ti hi keimah khal in ka mit in ka hmu ih ka hna khal in ka thei. Na fanu cu, na fapa cu a sual le na vo ding ih na kawk ding ih nun na sim ding. Cumi cu a poi lo, a ruah rero khal le ka mawh ruangah i vua, ka sual ruangah nun i sim ti kha an thei tuk, an aa lo. Asinain hi tawk ih beidong lo ding ih tuah timi cu thinhengter a siang lo hin ahcun beidong ding zawng hrimhrim cun na fate kha thinhengter in thinṭeuter pang hlah aw law. Cumi in na thinṭeuter in na thinhengter a si le a bei a dong tengteng ding. Cumi ahcun hiti hin vun ti sehla kan rualpa pakhat ih ṭong kha ka vun rel ding ih a hmin cu ka rel lo ding. Ka nauhak lai ka huat suak deuh ih thil ka tuah ih cule khon ka hmai hi cuih ka thil tuahmi cun i siatsuah ih a dum a ti. Ka nu in voikhat cu i kawk ih na hmai dum muammi in i ti a ti. Khakha ka hmai tawk ih thil i siatsuahmi hmang tak ih ka nu i kawk kha a hngilh hin ka hngilh thei lo. A hrinmi ka si, ziangah ka nu hin hi ka mi bang lonak le ka piansualnak hi ziangah himi hmang in i kawk si pei ti hi ka ruah rero tik khalah hin ka thin hi a na ringring ṭheu a ti. Khavek phun kha na tuah ih na kawk ih khavek ih nang na fate na bia a si le cucu si a beidongnak le thanaunak ding cu. Khavek hrimhrim kha tuah hlah aw. Curuangah an mi bang lonak zawn in kawk hlah, silole khon bia hlah tinak a si. Na fate khan mi bang lonak zawn tampi a nei men thei, mi bangnak zawn khal tampi a nei men thei. A mi bangnak zawn ah thazaang khal na pe kei, nasa sinsin ih zuam ding khal in na bawm ding ih, a mi bang lonak zawn ah thanau ding zawng in ṭong hlah. Cuih beidong ko na tuahmi kha si, na fate a thinnatnak cu na parah ka nu nih duh lo, ka pa nih duh lo, himi zawn ah i hmuhsuam a si ti an ti thei dingmi khan an mi bang lonak zawn hrimhrim ah khan ṭong rengreng hlah, tuah hlah aw. Kha curuangah mi bang lonak kan vun ti tikah ṭhimnak ah mi fate cu a khuk hrihruaipi kha ca an thiam ih nang ih fa kha a thiam lo sisehla, annih cu an baihat thei, nang ih fa kha a baihat thei lo sisehla, cuvek ih a mi bang lonak kha midang rualpi a hnak ih mithiam le cathiam pawl hmang tahrat ih nang lerler hi na rualpi hman bang lo, na ning a zak lo maw? Ti ih a mi bang lonak zawn tak kha mi tahṭhim zawng tla ih hmang ih na kawk ih na bia si len, na fate kha thu a ruah ruah tinten a thin a na tengteng ding. Lo theih lo a si le, a si. Hihi ngaingai ten ti le na fate a aa lo, a mi bang lonak, a cathiam lonak, a mai thu si lo pi. A cumi a mi bang lonak zawn te le a tlamtlin lonak zawn kha mi tlamtling pawl hmang khal tahṭhimnak la tahratin na fate kha ti pang hlah. Cuvekin na tuah ih na ti a si le na fate kha a beidong tengteng ding. A thanau tengteng ding. A cazir paihnak khal a reh vivo ding. A zuam duhnak khal a reh vivo ding. Cubakah nangmah a lo hua ding. Na parah a lung a awi lo ding. Hitinte na fate in lo ti ve seh, na duh ve ce kem? Ka pa, ka nu, mi cu maw an fate Mirang ṭong an zirh hau khaw, i zirh ve aw, ziangso i zirh duh lo, lo ti sehla. Na hang na ṭong tam zut zin ka cathiam lo na thei lo maw si tiin nan king fuk fi tla si men ding hau khaw. A ziah na ha ka cuti na ti. Ka pa, mi cu maw, mi pacang pawl cu maw, dawr tumpi an nei hau khaw, inn ṭha mak ngaingai an nei hau khaw, nei ve men. Mawṭaw tla lei ve he lo ti sehla, na ṭong tam tiah na ti men thei. Na mi bang lonak zawn kha na fate in lo ti ve sehla, thu na ruat nasa ding. Kha curuangah na fate kha thin na ding ko le beidong ding ko in kawk aw hlah, a mi bang lonak zawn kha hmang rengreng hlah, sal remrem hlah ti kha hitawk ah hin kan zir thei ih, cu lawng si lo a piansualnak. A piansualnak zawn khal in kawk hlah. Kannih lam ih kha vek an hmang, fate mit bi deuh si le na mit deidei ti vek. Si lo le khon an ke ṭha lo deuh si le thlui thlo ti vek, na ke thlui thlo ti vek maw? Na mit kau deuh a si le na mit kau pelpel in sialpi mit kau na si ko ti vek ma. Na lu hlawn bulbin ti lu tum deuh a si len. Kha an mi bang lonak le an piansualnak zawnte kha na ṭong ih na kawk ih cuvek na fate in an thei pang a si len. Ziah so hiti i hrin lo ti hai si, ziang tin nan ti ve ke. Kha cuvek cu si an beidong duahdonak ding kha. An beidong duahdonak ding kha. Voikhat ah unau za in nu le pa kha sunloihnak kan ti kei cu upat peknak kha an tuahsak. Cuih ṭum ah an fanu pakhat ih ṭong kha ka rel sawng ding. Anih kha vansiat ih, nauhak te lai sin sidawh sual kan timi khi a si. Tikah tlawng a kai, a tlawng kai an thla an hmuak, a zir, a zir, a zir ih cumi an tuah ṭum khalah khin buaih khal a ngah. Leitlun buaih khal a ngah, cuih sin Baibal buaih khal a ngah. A ṭongmi si ka rel sawng duhmi cu, hiti dinhmun ka si ko nain ka nu le ka pa in nang cu maw piangsual ho khon a si, mi na bang lo, cutin ti ve hi ka theih ah ka thanau ding zawngin voikhat hman an ṭong dah lo hi ka nu le ka pa ih parah ka lungawi tuk tiah a ṭong suak hna rori ka theihmi si. Cuvek cu a va sunglawi ve ti au kha. Curuangah na fate a piansualnak hrimhrim khan kawk aw hlah law, a thin hi a na duahdo ding, a ṭeu nauhnauh ding ih cucun a thanau ding, a beidong tengteng ding. A netnak cun ziang taltal si maw, tuah duhnak maw, na hnen ih um paih lonak maw, asilole kon thah awk duh tiang hman maw, a nun ah hin um theimi si. Cuvekin an piansualnak hrimhrim kha hmang aw hlah law, nupa tam takin khavek hmang lawk mai le khavek ih fate kawk lawk mai tampi theih ding an um. A poi zet. Cu lawng a si lo. Na fate kha na duhdan hlir ih umter kha tum hlah. Na duhdan hlir ih umter na tum ih na duhdan vek a um lo tikah na tuktuk in na kawk. Khavek kha amah in khuaruahnak a nei, thinlung a nei ve ti kha mang ringring aw. Na duhdan hlir ih sukmawn somawn na mawn tum a si len, na fate kha a thanau ding, a beidong tengteng ding. Cuti kan ti tikah anmai duhdun kan nunter ding tinak si hlah kho maw? Na duhdan hlir ka ti a si kha. Kha, cumi vek ih nu le pa in fate hi khal si hai sehla, kanmai duhdan hlir hlir hi a ngah lo. Amai duhdan ih a taksa hrang le a nun hrang ih a poimawh lutuk lo dingmi a si ahcun, amai duhdan ih a tuahmi khal kha zoh hrih aw, hngak hrih aw. Thuṭhimnak ah a hlawhtling lo a si le amahte khin a dung a kir mai ding. Le curuangah na fate khal kha nangmai duhdan hlir ih umter na tum a si len, a um lo le na kawk ding ih cun na fate kha a thin a nau ding ih a bei a dong mai ding. A netnak ahcun ti zo bangin na kiang um hman kha a paih lo thei. Curuangah nu, pa, na fate kha thinheng dingin tuah hlah law, thinṭeu dingin tuah hlah law, cuvek na tuah pang a si len na fate hrang khalah a poi, na hrang khalah a poi. Cun Baibal in in sian lomi si. A san cu minung cu thanau thei le thatho thei kan si. Thazaang cak tak ih thinlung khauh tak ih tuah thei kan si. Nem zuai zo beidong ih nun paih lo vek khal um thei kan si. Curuangah na ṭong nu le pa ih a bik takin nu le pa ih ṭong tla hi fate hrangah hin an rak thupi tuk. A ṭha zawng khal, a ṭha lo zawng khal. Curuangah na ṭongkam in na fate kha thinheng ding cun ti hlah law, a tha a nau a si le a poi ding ti kan theih zo kha. Cu lawng a si lo. Semtirnak bung 25, Semtirnak bung 25 cang 28. Bung 25 cang 28 ka run siar ding. Nu le pa ih fate lak ih tuah lo dingmi cu ziang so ti kha hitawkah bung 25 cang 28. Cule Isak cun Esau ih ramsa a ei ṭheu ruangah Esau a duh. Rebekah belte cun Jakob a duh sawn. Nu le pa in fate lak ih kan tuah lo dingmi cu thleidannak neih lo, duh bul huat bul, duh ce huat ce nei lo. Himi hi nu le pa in na fate lakah cumi cu nei pangpang hlah aw. Cuti kan ti tikah lungtong cuang le lungtong lo cuang timi cu um ding nan kha cu duh bul huat bul a si lo. Na fate nuncan ruangin na lung lo tong cuang, na fate nuncan ruangin na lungtong lo deuh a um thei, khami kha duh bul huat bul a si lo. A cuti si lo ih a fate cio cio a ziang an si khal le duh ce huat ce nei timi hi, hitawkah Rebekah te nupa hin an rak ti sual lawlaw si. A pa cun Esau in ran a va ngah ih rawl thaw a pek thei ruangah a duh, asinain a nu Rebekah cun Jakob a duh deuh a ti. Fate lakih duh deuh cuang le duh lo cuang timi hi unau za hrang khalah piahtana thlennak si. Na hrinmi si, na thisen si ti zo bangin na lung lo tong deuh le tong lo deuh cu an nuncan ih ruangah um thei ding nain na fate ah huat bul duh bul nei hlah. Cuvek a cang thei lo na ti men thei, a um thei, Baibal khalah kan hmuh hi. Curuangah a um pang a si le rim aw. Fate parah cuvek cu a ngah lo. Sungkua hi vek hi hmuh dingmi khal, hmuhmi kha tampi ka nei ko. Curuangah na si pang maw? Va ralring aw law. Curuangah hitawkah Baibal ca ih Rebekah ih Jakob a duh deuh ti thu le a pa Esau a duh deuh thu kan hmuh kha. Hi ṭum ih thil ra thlengmi cu ziangha duh um lo zet ra thleng ti le Semtirnak bung 27, cang 41 kan zoh si len, unau huat awknak a thlenter. A nu le a pa in duh deuh veve, huat deuh veve an neih ruangah Esau le Jakob te unau parah huat awknak, ral awknak a thlen phah a si kha. Nu le pa len uh, na fate parih na tuah lo dingmi duh bul huat bul nei ih na tuah ih na um pang a si len, na fate lakah ṭhen awknak, do awknak cu a suak tengteng ding. Rem awk lonak a suak ding. Cumi cu na fate mawh tiin puh hlah, nangmai mawh a si. Nangmah in khavek dingin na rak tuah a si si. Ruangah duh bul huat bul na nei pang citcet a si ahcun zoh law, na fate cu an ral aw tengteng ding, an rem aw lo tengteng ding. Cui lungput cu lenglam milai pawl hnen kan ti ke, midang pawl hnen hmanah um ding cu a si lo. Thleidan awknak hi kei ka nu le ka pa hin thleidan ce in nei ti rel ding ka thei lo. Asinain Pathian hna ka ṭuan hnuah hin thleidannak hi ka tong phahphah. A har zet, ol lo. Minung ho khaw ka si vun ti ih kam seh fu fawi, ṭak ṭak fauh fawi, tlan vurvo ka cak caan tampi um. Thleidannak ka ton tikah hin. Curuangah hla tla ka phuah ih, hmuhsuam nautatnak ka Bawipa rem na ti cun tuar ko ning, mitthli tlak ka tuar ko ning. Na hnen ka thlen ahcun ka famkim leh ding. Hi vek ih keimah ih dinhmun le sinak ruangah hmuhsuam zomtaih nautat ka tuar hi na hnen ahcun a reh ding, tiah hla tla ka phuah. Hi a lenglam ih thleidan awknak hman ih a tuar a har tuk ho khaw, a ol lo. A si, na hrinmi tunto na fale, in hringtu tunto kan nu le kan pa in fate lakah thleidannak nei ta bang hai sehla, ziangtluk ih a khami a si, ziangtluk ih thil ṭha lo a si ti kha rel har zet a si. Ih cumi lawng a si lo. Semtirnak 37 a fate pathumnak ah Jacob in a fale dang hmuahhmuah lakah Joseph a duh cuang ti a um ding. Jacob ti fuh lo ho khaw Israel hin. Ziangah? A nupi duh zetmi thawi an fa kha va si aw sehla a dang khal amai thisen an si. Asinain Joseph kha a fale dang hmuahhmuah hnak a duh cuang, thuamhnaw hleice khal a tuahsak. Cutikah u le pawl an lung a awi lo. A pa ih mawh si, Jacob ih mawh si. Ziangah so amai hrinmi cu cuti duh bul huat bul a neih? Laimi lakah hi vek tampi an um. Mai hrinmi rori. Thuṭhimnak ah vansiat tongin nu na thihsan in nupi dang an run nei. Cui nupi dang an run neih tikah nupi dang thaw khan fa an nei. A cu rori cu, fa hmaisa hmuah pa in uksak lo. Vakvai tir men tor rel ding an um. Zahthlak sa si. Cuvekin um hmanah nu pawl khal in thleidang lo ding hman rak ti lam ding a si nain a nu pawl le salawm tla tak an neih kha vek kha. Pathian an bia dur do sap bai an mah cu. Dan si lo. Kha, curuangah Pathian thu in kan zoh a si len, na fate lakah thleidannak nei hlah law, a rah cu na tuar ding. Na tuar tengteng ding. Le a ṭha lomi a si, duhbul huatbul neih hi. Cumi cu innsungsang nomawk lonak le siatsuah awknak tumpi thlentu a si ruangah ralring aw law, na fate na kaihhruainak ah, na kilkhawinak ah, duhbul huatbul, duhce huatce ti vek kha na nei na um pang a si ahcun cumi cu na fate lak i remawk lonak, ngaihawk lonak thlentu an si ding ti kha na theih tengteng a ṭul. Cuihsin a pathumnak ah, Efesa bung 4 cang 29. Efesa bung 4 cang 29. Hitawkah zohman in nan ka ihsin ṭongsia suakter hlah uh. Nu le pa in fate pawl lak i kan tuah lo dingmi cu ziang saw ti le ṭongsia i biak. Ṭongkha, ṭongcian, ṭongsia i biak lo lawlaw ding si a cang thei tawkin. Cumi cu na sup a ṭul. Na fate kha ṭongcian tuk, ṭongkha tuk, ṭonghrang tuk. Cumi cu Bible in hitawkah Efesa sungah nan ka in ṭongsia hi suak in suak hlah seh a ti. Midang pi lak khalah, cun na innsungsang lak khalah, na fate parah, mai sungsuak fate, ṭonghrang hlir, ṭongcian hlir, cuihsin thupek hlir a ngah lo. Cuvek na tuah i ka tuah pang a si len, cumi cun na fate nunnak a siatsuah tengteng ding. Bible sungah khin hmun dangdang khalah hmuhmi kan nei i, Thufim bung 31 cang 26nak ah, fimnak thawn a ka a ang i, a lei ah ngil nei zet i zirhnak a um a ti. Kha, a ka ah a lei ah ngil nei zet i zirhnak a um a si. Ṭong nem, ṭong thlum, ṭong mawi, ṭong ṭha. Na fate lakah hmang aw law. Cu lo i ṭong cian, ṭong kha, ai, ka lo thong let fukfi ding aw khaw. Ti vek maw? Ai, na kha ka lo subal kei. Asilole thi ve ro, ka lo va that lawlaw ding. Fate lakah ṭong hlah. Cun na fate theih khalah kha vek kha, khi pa khi vuak that lawlaw ṭha ti kha ṭong aw hlah. A nun a ṭhahnem lo ti vek kha ṭong aw hlah. Na fate hrimhrim cu an mai theih rengreng ah na kawk nun na sim tik khalah, asilole khawn nan umtlan khawm rengreng ah ṭong sia ṭong kha in bia hlah, ti hlah. Na tuah a si len cumi cu na fate na sunnak ding si. Kolosa bung 4 cang 6nak ah cun ziang a ti kha? Nan ṭongkam cu zaangfahnak telmi si ringring seh. Nan ṭongkam cu zaangfahnak telmi si ringring seh law. Bible hin ṭong kha, ṭong cian, ṭong ṭha lo hman hi a duh lo lawlaw. A cumi a duh lo ti kan thei na cing i mai fate par ṭong sia, ṭong cian, ṭong cu thil cang thei lo mi a si. Cu lawng a si lo. Saam 34 siarnak 12 le 13 kan zoh a si le, nunsau a duh cun thil ṭha lo lakah a lei kil ṭha seh a ti. Nunsau le damrei a duhtu cun ṭong sia, ṭong ṭha lo lakah a lei hi kil ṭha seh. Ṭong rero hlah seh tinak si. Ṭong kha ṭong cian hlir na ṭong le san a tawi thei tinak vek a vung si cu hinah hin. Kha cu ruangah na fale kha na biak a si len, na fale lakah ṭong kha, ṭong sia, ṭong cian kha hman lo thei pit tawp tum aw law. Nu tampi le pa tampi hin kan ṭong hi a sia thei tuk kan fale lakah. A kha thei tuk. Cumi a ngaitu hrangah cun maw zaangfahnak ngilneihnak ṭong a si lo pi. E khai, ka pa ih ṭong cu, ka nu ih ṭong cu, a khai ṭek tla le nim thlakau vek si aw ti ih an um ding tla hi thil cang thei lo mi si. Matthai bung 5 cang 22 ah a unau mi santlai lo pa a titu cu thuṭhennak a tong ding a ti. A unau pa rori mai, hei, mi santlai lo pa, mi aa pa a titu cu thuṭhennak a tong ding a si a ti. Cu lawng a si lo. Bung 12, Matthai bung 12 cang 37nak ah na ṭongkam pawl hmangin thiam coter na si ke, thiam lo coter kha na si ding a ti. Kha si le zumtu kan zaten kan fale hrangah, kan fale lakah na umdan, ka umdan ding kha ziangtin saw ti khal hinah kan rel kan theih zo vek khan ṭong sia hmang hlah aw, ṭong kha hmang hlah aw. Cuvek na hmang rero, ka hmang rero pang a si len na fate nun cu a si sual vivo ding. An si sual ngah hnu cun rem a har zet ding ho khaw. Ruangah fate ngai ih, fate thei ih, a ṭha lomi le a si sualmi ṭong rero kha thil a feh dan ding khal a si lo ti hi tawkah kan zir thei. Cule a neta bik ah ziang ha ti len thil ṭha lo tuah kha a fial in fial hlah. Cucu kan hmuhmi cu Mark sung kha kan vun zoh ding. Bung 6. Mark bung 6 cang 24 le 25nak ah khan hinah ziang kan hmu ti le, cule cu nu cu a feh ih a nu hnenah ziang ka dil pei tiah a sut. A nu in baptisma petu John ih lu dil aw tiah a rak ti. Hmakhatte ah zamrang zetin siangpahrang umnak ah a lut ih baptisma petu John ih lu kha kheng in i pe lohli aw ka duh tiah a dil. Hi tawkah kan hmuhmi cu Herodi in a fanu hnenah ziang ha a tuahter ti le sual a tuahter. John ih lu kha i pe aw tiah siangpahrang kha dil aw a ti. Na fate hi vekin sual hi tuahter hlah. Herodi hin a ti palh lawlaw si. A sual lawlaw si. Ziangah? Mai fate tete mi thah ding ih siangpahrang diltir men cu. Anih in le a sual, a hlohthlau, a mi ngai, a ler, a himi a khuhmawinak dingah baptisma petu John hi le thudik rel Pathian ih thlahmi hnaihnok sin lawlaw kung thianfai verver um sehlaw ti ih a timi si. A sual dan hi. Amai sual lawng si loin a fate sual a tuah better a si cu. A poi tuk, poi tuk a si hinah hin. Pathian fa len uh kha, nu le pa len uh, nan fate kha thil ṭha lo tuah ding cu fial aw hlah uh. Cuvek nu le pa an um sawm na ti ding. Nangmah a titu kha kha na fial si lo sawm. Kha, na theih lo sungah ka fial ti na ruat lo si ke, na rak fial rero pang si lo maw? A ngaingai ten ti le, an hrang ih thil ṭha ding vekin an ruahmi tamtak hi thil ṭha lo an si thei. Cun thil ṭha lo vekin an ruahmi kha thil ṭha a rak si thei. Kan thei thluh lo. Asinain a fiang zetmi thil ah sual tuah ding cu zohman in mai fate kha tha pek lo rori a ṭul. Cunah zohṭhimnak dingin kan vun rel leh ding ih, Siangpahrang bukhatnak bung 1 cang 6nak ah David in Solomon kha thu a cah a thih zawngah khan. Cuih thu a cah tami cu Simei kha Absalom ih a hual tikah David a tlannak ah Simei khan lungto in a rak den ciamco ih misual mi ṭha lo pa a rak ti. Asinain, tiah Simei khan ngaidam a dil sal. David in nam har thleng in ka lo that lo ding a ti. A rak ngaidam. Asinain David in a thih zawngah Solomon hnenah ziang ha thucah a neih? Kha. A cah tami cu Simei hi maw run that aw ti. Simei hi run that aw, a ṭuak par in thlanmual kha thlenter hlah. That aw, cu lawng a si lo, Joab khal hi run that aw. A ralbawipi Joab khal hi run that aw ti. Ziangah David Amai fa Solomon cu a mi huatmi cu thah a fial. A fuh lo. Amah in le rak that lo ih a rak ngaidam aw ter. A ngaidam lo a si le amah in rak that hmen seh. Amah a sisi an rak hmuhsuammi cu. Sinain ngaidam aw ter vek, ngaidam vek a si, a fapa Solomon riangri kha mithah a run fial ih sual tuah a fial si kha. David hin a ti fuh lo lawlaw si. Curuangah nu le pa len uh, na fate kha sual tuah na fial pang maw? Thuṭhimnak ah, nauhak dang pawl thawn an va um khawm ih an to aw, na ṭih maw? Yes, na thong lo. Cuvek si sual tuah fial cu. A si lo le khan, kuak va lei aw, kuva va lei aw, sual tuah na fial si lo sawm. Biar va lei aw, sual tuah na fial si lo sawm. Tuisun cu khawm loin hramlak ah cumi va tuah aw. Nauhak pawl crusade an nei, thu zir rero lai lakah anih le khawn cumi va tuah aw na ti, sual tuah na fial sisi. Nu le pa tampi hin mai fate hi sual tuah hi kan fial lo nan ti ding, nan fial tampi cu nan fial si. Kha curuangah ralring aw law, na fate hi sual a tuah a si len na hrang khalah a poi, na fate hrang khalah a poi, thil poi lawnglawng an si ti kha thei uh si. Nu le pa in fate lakah mi tawh na ṭih maw? Thong men. Ziangso na tuar men? Nu le pa in khavek ṭong tla ih an um phah ṭheu ho kho. Ti ding si lo. Ti ding si lo. Khua pakhat tla cu maw, a fanu te kha kuva leiter hi, a kuva ti te kha si a fanu khi a hmawmter re, intir rero cu. Sual tuah fial lo maw cucu? Fial tuk pan te. Cuvekin khawm awk lo, si lo le khawn minung tam tak tla cun Pathian thu ih um hnakin thu lo deuh ih ṭhansauhnak ding zawn ih um. A pitlin, Pathian thu ih a pitlin le taksa thil a tel ti ruat nawn lo in, an taksa dan ih pitlinnak ding lawnglawng nan ruat ih, cumi hlir nan tawlrel sak ciamco kha sual tuah nan fial a si. A taktak cun thlarau lam in pitlin ding lawng si thupi. Taksa thil tla cu a ṭul dan in Pathian a pe si si. Khale, curuangah nan fate parah hin sualnak le ṭhatlonak tuah dingin sangka onsak pang a hlah uh law. Nan onsak pang ih an zongsang ngah a si len a poi zet ding. Ih curuangah nu le pa in fate lakah na tuah lo dingmi thil pali kan zoh ih, himi lo khal a dang tampi a um ko ding. Himi hin kan nunnak ah fate pawl parih kan tuah lo dingmi kan theih tikah hihin nu le pa nasa takin ralrinnak in pe hram aw sehla, cumi vek ih kan fate lak ih caan kan hmang ih kan um a si ahcun kan fate hrangah thluasuah phurluttu nu le pa ah kan cang ding. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh.